Hinja mie doa schält een Riefa. Nu, een Riefa, daut kaun een groota Säajen sennen, oba daut kaun uk een Fluch sennen. Wan een Riefa voll derchsechjet, kloaret, schmocket Wota schälen deit, daut brinjt eefach Läwen rom sikj. Beem, dee wausen groot, daut sitt jreen, Menschen un Tieren, dee kjennen doavon drinkjen, un daut brinjt eefach Läwen rom sikj. Oba een Riefa, daut kaun een Fluch sennen. Veleicht schält daut äwa un daut brinjt Jebieda dol, daut äwaschwamt Hiesa un Jebieda. Ooda veleicht es daut jefäadlichet Wota, daut es veleicht Jeft doabennen. Wan Menschen un Tieren doavon drinkjen, dan dee woaren doa krank un dee stoawen doavon. Soo een Riefa, daut kaun een Säajen sennen, oba daut kaun een Fluch sennen. Nu, dise väaje Sindach haud Pastor John eene niee Rieej Bootschoft, waut hee aunfangen deed, waut sikj nant Riefasch un Bräajen. Un hee vejlikjt ons Läwen met een Riefa. Waut fa een Riefa schält rut ons Läwen? Es daut een Riefa, waut daut Läwen brinjen deit, ooda es daut een Riefa, waut de Doot brinjen deit? Nu, Jesus vetalt hia von en Johanes Kapitel 7, Varsch 38. Jesus sajcht dit: Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut däm sien Bennaschet woat läwendjet Wotastroom rannen. Un soo Jesus sajcht, wan du Jesus aunnämen deist, wan du aun Jesus jleewen deist, soo aus de Schreft sajen deit, daut meent, du jleefst aun Jesus sien Doot un Oppstonunk, un du hast Jesus aunjenomen, dan woat doa läwendjet Wota en dien Läwen rutschälen. Nu, waut meent daut? Daut es een Wota, waut daut Läwen brinjen deit en onse Omjäwunk. Wan Menschen ons Läwen beobachten doonen, dee kjennen seenen, daut Jesus schaufen deit en ons Läwen. Wie brinjen positiewen Enfluss, wie häwen Menschen opp, wie buen onse Omjäwunk, wie schaufen met en de Kjoakj, wie buen Gott sien Rikj un wie sent een Wotastroom, waut daut Läwen brinjen deit. Wie brinjen nich dän Doot. Wie sent nich een schwienschet Wota. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, wan du noch nich Jesus aunjenomen hast, dit es noch diene Jeläajenheit, am auntonämen. Un wan wie aula doafäa schaufen, daut wie en ons Läwen, daut doa reinet, jesundet Wota rutschälen deit. Ekj well die bloos Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.